Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-eu guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef yadaef keuv-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aernar navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir tiq ghaq sair tiq ghaq khoertav khawf, Aqda Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, tsaqler dzoerler ghoernya gaqnya-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq guiqlanq aqmyanluf zaluf-ur laer dawqcawq puq ma. Iqnan khawf Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aqduimaf tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf dav kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu Jarlif ardeuv-aq, 2 Sanqpaq yawhuiq 6 yawzaq 24-anr nae yawhuiq 7 yawzaq 1-anr nae 20 yawkaq-anr anr-eu garkawv-anr, aryamq yawnymr nymr laer zmq nae tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ghae ma arlawr. Tiqpov-aq, Saqmaqlir meuq-anr Surliv tsawrhaq deuq guirdeuv lar-awr nae, Saqmaqlir meuq tiqjawq Surliv tsawrhaq nae lofjawq taq-euq mae arlawr. Saqmaqlir meuq-anr tiqjawq Surliv tsawrhaq deuq lofjawq taq-euq baqdanae, Saqmaqlir tsawrhaq deuq, ya aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq mae arlawr. Saqmaqlir tsawrhaq deuq tiq ghaq-iq meuq lanr nae maqir dov nya arlawr. Meuq lanr lanrkhaeq larghov ghovma ghovkhaeq khaeqma khoer piqtaeq taq-awr nae, meuq lafkhoer taef-aer jawr-euq mae arlawr. Iqnan nymq-mr mirtsaq khoertav pyeufluf garkawv ir teu nga. Surliv tsawrhaq maqdeuv lar khawf, mirkhanq suqsaq-eu jeq hawr-eu, Covid 19 nargawr heudeuq suqsaq-eu baqdanae, meuq lafnyir maqir dov nya, yawqha irkanr nae maqir dov nya-eu artiv-anr keuvni aqduimaf-euq daefzir lafkhoer jir yatanq puq luf mya arlawr. Khoergawr tsaqler nga arlawr. Saqmaqlir tsawrhaq deuq meuq lafnyir maqir dov nya-eu baqdanae, yawqha-euq yar-anr jav-eu kadzaq kadawr awq maqlaf dzaq-ir nya, yawqha-euq daeyar-anr jav-eu caer awq maqlaf dzaq-ir nya, lafnyir paw jawrluf-eu Surliv tsawrhaq deuq dzaq jir, meuq lafkhoer dzaq-eu dawr-eu jeq jirlar-euq mae arlawr. Aqyawfmaf pyur anrluf khawf dzaq-eu dawr-eu jeq jirlar-euq baqdanae, tiqgar-iq yur dzaq-ir har maqya. Khoernar, aqcawq jawrpaw nae-euq anqle jeq khawf maqur le nya. Tiqgar nae-iq irdov khar maqza-aer pyeuflar-awr nae, maeq-eu suf jeq keuvle-euq mae arlawr. Saqmaqlir meuq meuq ma heumeuq-anr maeq-eu suf jeq keuvle-euq arnavni keuvle-euq nga laer ngeur nar, heugar boftaq nga arlawr. Yawzaq 25-anr gar hawnar, yamawr nga arlawr. Yawzaq 25-anr jawr boftaq nga. Manq tanqlar-euq uqduq tiqsiq pyur marbyav 80 byav keuvni poeq mae laer boftaq mae. Nuiganq tiqkar shav-euq pyur marbyav ngaq byav keuvni poeq mae laer boftaq mae arlawr. Manq Jarlif-anr nar jawr boftaq nga laer ngeur nar-aq, manq tanqlar-euq uqduq tiqsiq 80 poeq-eu mae laer boftaq mae arlawr. Nar, paercar laer aer nga arlawr, nuiganq laer boftaq nga kaq gar. Paercar heu nga toq laer ngeur nar-aq, taqpiq, manq nar taqpiq, aqkaq nar-aq yaeqkawv nga arlawr, yaeqkawv laer aer nga mawrner coer hawteuv nae. Ngaq byav arlawr, ngaq byav heu tsaq nga arlawr, heugar nar-aq, aqkaq gar nar-aq, uqshoe aer lof-aer armyavni nga laer ngeur nar-aq, tiqkar laer aertaq nga arlawr. Nuiganq tiqkar laer aertaq nga arlawr. Kae heudeuq-aq taq, maeq-eu suf jeq heu navni keuvle-awr nae, tiqghaq-iq cawba maqjawr-a arlawr. Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf saqlar zanqlar-euq mae arlawr. Irsaqleqlav-euq sanqpaq ghaq khawf nuima cawvlar-euq mae arlawr. Meuq paw haw-anr ghae lef ngaejawr-aq, shaq-eu yanq-eu yamawr, meuq lafnyir hawdov ghae ngaejawr-aq, smrmuiq muiqmuiq-aer daefdzaq daefdzaq-aer Surliv tsawrhaq deuq daefdzaq luf gar yamawr-eu mae arlawr. Khoerngae, nuima cawvlar-euq mae. Aqyawf meuq-anr bae haw-aer ngae, aqyawf-euq tsawrhaq deuq maeq-eu suf-eu jeq arnavni keuvle-euq nga laer ngeur nar, yawqha-euq zaq khawf saefdzaq-eu artiv-anr keuvle-euq mae arlawr. Tiqgar-iq noeqtmq khar maqpar za, Surliv tsawrhaq nae lofjawq taq-euq mae arlawr. Tiqgar-iq noeqtmq khar maqpar ya, nuima cawv duidui mae arlawr. Noeqjir taq-awr nae maqghae nya arlawr. Nuima arcaev-aer davlar-awr nae, Saqpar laer kur-eu khoerghaq-euq aqli Erlirsaer-anr khawf ngar saef ma laer nuima paer-eu mae arlawr. Sanqpaq Erlirsaer uqduq ngar deuvcaev ma laer aer paer-eu mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq, sanqpaq teughaq, sanqpaq teughaq Yawrlaq laer kur mae arlawr. Sanqpaq teughaq khoerngae povjawr-aq, maqghae nya. Nuima arnav paer-awq maqpar ghae nya, noeqtmq jeq jir lar taq-euq mae. Shaqzanq mr duidui ngae noeq ngae maqnoeq dov nya-aer pyeuf-ir mae arlawr. Gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer jir heulof-aer gar teurle nya mae de. Aqdui-euq daefzir lafkhoer heulof-aer gar teurle ngae, Sanqpaq Miqyaer-anr noeqkeuv ler kar-euq. Aqduimaf noeqtmq khar zale siq. Aqduimaf-euq noeqtmq duq-aq Sanqpaq Miqyaer ma laer noeqkeuv ler kar-eu. Aqmeq. Sanqpaq heu nav-aer nuima paerpaer nuima cawvcawv-aer meuq yaq dawqtawvluf noeqshaq noeqzanq yawqha-euq zaqdeuq saefsaef-aer cafdzaq-eu pufdzaq-eu lurdzaq-eu artiv-anr keuv-ir mae. Aerlawq, aqyuif nyir deuq Jarlif-anr muiq gawr gui nae dzawgeuf-awq. Ngar Jarlif yawmanr mirnae ngar maqpar gui ma arlawq. Aryamq khawf aqmyan myan taf-aer aqcir cuiv nmr manr dzaeq-eu jeq mya arlawq. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Miqyaer-aq aqyawf yawshaef khanqsaer bi dovlar mawf Miqyaer pyeuf mae. Aqmeq. Yawhuiq 7 yawzaq 1-anr larkeuv ngae, Erlirsaer dawq ngaeqlar-euq mae arlawq. Nishawq ngae nan caerpyur muiqdui dui-eu tiqkhaev tiqbyav nae anq taef-a laer. Nishawq ngae nan lanqloer nae janr-euq kaqmur tiqkhaev tiqbyav nae anq taef-a laer aer-eu mae arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq ghae mae arlawq. Aerkhawf tsawrhaqzaq maqjan coer-a. Erlirsaer ngar taq ngeur nar, nishawq ngae nan caerpyur muiqdui dui-eu aqduimaf-euq Saqmaqliv-euq lanrlanr khaeq-aer bae tiqbyav nae anq taef-a laer aer-eu mae arlawq. Lanqloer nae janr-euq kaqmur muiqdui dui-eu Saqmaqliv-euq meuq ghovkhaeq-anr tiqbyav nae anq taef-a laer aer-eu mae arlawq. Khoerngae tsawrhaqzaq maqjan coer-a arlawq. Sanqpaq taf-aer teq-eu ghaq khawf maqjan coer-a arlawq. Maqjan coer-eu baqdanae sanqpaq taf-aer teq khoerghaq-anr jov-aer naeq nga. Nawr aqmyannu yamawr khawf maqya dzaq-a laer aernaeq-euq mae arlawq. Zanqler paq ghae dae-euq nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer-aq zanqler paq ghae Miqyaer pyeuf mae. Erlirsaer nae Miqyaer-anr jeq-anr lafkhoer dawq ngaeqghae-euq dawq khoer-aq, Yawsanr Miqyaer jov gar mr nga laer ngeur nar, coeqdoi oeq ghaq-anr zmq-anr nae Sanqpaq Miqyaer gar mr mae arlawq. Coeqdoi nga laer aqcawq nae meuq lafnyir taedzae taq-euq coeqdoi oeq ghaq khawf maef-eu suf-eu saqlar duidui-awr nae, Surli-euq tav-anr dzaqdzaq dawrdawr tiqbyan jav-eu mawr-euq khoer, aqyawfmaf jir maqjan coer lar-awr nae, aqyawfmaf oeq ghaq heulof bawqdzaq mae arlawq. Coeqdoi khoer oeq ghaq aqjox bawqdzaq-euq nga. Aqduimaf shir-eu khawf iqnan ma, daef-eu khawf iqnan ma laer, Surli-euq tav-anr coeq-anr-aer iq kar-eu laer, saef khawf bisaef ma laer, maqsaef nar khawf yadzaq daev taef-a aer nae, aqyawfmaf-aer laedeur-awr nae coeq-anr-aer mae arlawq. Coeqdoi khoer oeq ghaq Surli-euq tav-anr coeq-anr ghae ngae, Sanqpaq Miqyaer coeqdoi khoer oeq ghaq-anr gar aqjox mr-awr nae zmq nga laer ngeur nar, Surli tsawrhaq-euq naqbawr-anr haeq heulof-aer bi gaq-ir-euq mae. Or laer, Irsaqleqlav tsawrhaq heudeuq laer, aqcawq mirkhanq-anr-euq guirdeuv-eu tsawrhaq deuq ghawqmyani ngaq-anr nae, manq tanqlav jeq-eu deuq jeq, manq lavlawq jeq-eu deuq jeq, manq jeq-eu deuq jeq jeq-aer ghawqmyani lar nya laer guir yaq laer, aqduimaf maqpar khaqler mya laer aer-awr, dzaqdzaq dawrdawr khoermyav myav-aer jav-eu dawqtawvluf byaerdzae-awr Surli-euq tav caevbyov jir mae. Khoerngae povjawr-aq, coeqdoi oeq ghaq yadzaq daev-euq uqtaf-aer, coeqdoi nga laer aqcawq nae bi taedzae-euq khawf, Yawsanr Miqyaer nae zmqlar-euq baqdanae, coeqdoi khoer oeq ghaq dzaqdaev ngaejawr-aq, Saqmaqliv-euq meuq lawrlanr khaeq-anr, Irsaqleqlav-euq meuq lawrlanr khaeq-anr ir-awr nae kurgaq-ir-euq mae. Dzaq-eu dawr-eu jeq tiqbyan jav ngar khoer oedov-awq laer kurgaq-ir-awr nae, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq maqngeur nar, Saqmaqliv tsawrhaq deuq ghovkhaeq pan le ngae, Surli-euq tav-anr jav-eu dzaqdzaq dawrdawr maqaer jir coer-eu, maqgui jir coer-eu, maqdzaq jir coer-eu khoer aerlof-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq nae yur-aer jir-awr nae Saqmaqliv-euq ghovkhaeq-anr bae muiqdui dui-eu caerpyur tiqkhaev-euq tiqbyav nae anq mae. Lanqloer nae janr-eu caerpyur tiqbyav nae anq mae arlawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq ghae mae arlawq. Khoerlof durni gaq-euq nyir deuq-or, aqdui-euq daefzir lafkhoer noeqmq par dov mya laer aqduimaf noeqjir taq-awr daef ngae, Sanqpaq Miqyaer-aq coeqdoi-anr zmq nae khawf gar mrnya-eu Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Arnyaf-euq daefzir-anr coeqdoi-anr maqzmq-a laer, yawqghaq yawq-anr zmq-anr nae khawf Miqyaer gar mrnya mae arlawq. Teumirnae Erlirsaer nae kharaer-euq lof-aer muiqdui dui-eu jawq nae janr-euq, lanqloer nae janr-euq kaqmur tiqkhaev tiqbyav nae anq mae arlawq. Muiqdui dui-eu caerpyur tiqkhaev tiqbyav nae anq mae arlawq. Khoerngae, Erlirsaer aer gar maqjan-eu sanqpaq taf-aer teq-eu khoerghaq, meuq lawr khaeq-anr aqcawq caerpyur tiqkhaev tiqbyav taef-anr anq ngae, kaqmur tiqkhaev tiqbyav taef-anr anq ngae, maqjan coer-eu baqdanae, tsawrhaq armaf mafma deuq nae bi yoer taeq le-awr nae bi nawqsaef mae. Aqyawf-euq zir khoergawr jir mae nyir deuq. Teumirnae aqduimaf daefzir lafkhoer jir Sanqpaq Miqyaer-euq dawq aqdui-anr ngaeq le ngae, aqduimaf jan coer-eu nuima anr kar-eu. Aqduimaf shaq-eu zanq-eu noeqdui noeqdui-eu keuvle ngae, aqduimaf ghaq ghoeduq tiq ghaq jawr ma. Khoerghaq Sanqpaq Miqyaer ma laer noeqkeuv le kar-eu. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.